K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Ki'elk li Jesus aran ut kiwulak chire li palaw re Galilea. Kitaqe'k chiru tzuul ut kik'ojlaak aran. Ut naab'aleb' li tenamit ke'wulak rik'in. Wankeb' chaq yeq, toqol, mutz', mem ut naab'aleb' chik xkomon. Kole'k'ehe'q chi roq li Jesus ut a'an kixk'irtasiheb'. Jo'kan naq eb' li tenamit nalaje'sachk xch'ool chi rilb'al naq eb' li mem neke'aatinak chik, li toqoleb' k'irajenaqeb', li yeqeb' neke'b'eek ut eb' li mutz' neke'ilok chik. Ut ke'xnima xloq'al li xYos aj Israel. Li Jesus kixb'oqeb' li xtzolom ut kixye: Nintoq'ob'a ruheb' li tenamit a'in xb'aan naq ak oxib' kutan xchalikeb' wik'in ut maak'a'eb' xwa; ut ink'a' nawaj xchaq'rab'inkileb' chi maji' neke'wa'ak, mare anchal te'lub'q sa' b'e. Ut eb' li xtzolom ke'xye re: B'ar taaqataw li wa arin sa' junesal na'ajej re xk'ojob'ankil xch'ooleb' li k'iila tenamit a'in? Kixye li Jesus reheb': Jarub' chi wa wank eerik'in? Wuqub', ut wiib' oxib' li kok' kar. Toja' naq kixtaqlaheb' li tenamit chi hilank chiru ch'och', kixchap li wuqub' chi wa ut eb' li kar, kiyoxink, kixjachi, yo chi xk'eeb'aleb' reheb' li xtzolom, ut eb' li xtzolom ke'xjek'i reheb' li tenamit. Ke'wa'ak chixjunileb' ut ke'k'ojlaak xch'ool. Ke'xxok li rela' li wa, wuqub' ninqi chakach nujenaqeb' chi wa. Raatin li Qaawa'. Thank you.